El Festival Starlight 2013 ha presentado sus credenciales en el Ayuntamiento de Madrid en la primera fase del periodo promocional que ya puso en marcha en la pasada edición de Fitur, un evento que congregará entre otros a los artistas Julio Iglesias, Alejandro Sanz, Malú o Paco de Lucía entre el 23 de julio y el 24 de agosto. En la presentación han participado algunos rostros conocidos como Ana Obregón, la princesa Beatriz o la actriz Natalia Sánchez de Los Serrano y Amar en tiempos revueltos. Starlight, en su segunda edición, se ha convertido ya en un festival cultural de referencia en el calendario veraniego que el pasado año acaparó buena parte de la actualidad social del municipio, ayudado en buena medida por el incomparable escenario donde se desarrolló y volverá a desarrollarse en la cantera, en las faldas de la montaña de la Concha. De nuevo volverán a ser 14 conciertos con artistas nacionales e internacionales y una gran gala solidaria, apadrinada nuevamente por Antonio Banderas. El cartel lo completan la Orquesta Buenavista Social Club, Omar Aportuando y Eliades Ochoa, y una noche dedicada a la movida en la que por primera vez en la historia, iconos de la música española se unirán para hacer vibrar a sus fans. Concretamente, actuarán junto a Hombres G, los cantantes de Nacha Pop, como Nacho García Vega, de Tequila, Alejandro Stivel, La Unión, con Rafa Sánchez, y Tan Tan Go, con Nacho Campillo. Entre las novedades para esta edición destaca la reducción del aforo de 3.000 a 2.500 personas para ofrecer conciertos más íntimos y cercanos. Además, se incorporan novedades en el ámbito de la moda, con noches cargadas de tendencia y estilo. También habrá lugar para otras manifestaciones artísticas, con exposiciones de diferentes artistas plásticos, la gastronomía con la incorporación de un nuevo restaurante y el cine con cuatro estrenos al aire libre.